Tapi ka berjam ka bentar. Keumran yang Bernai Sports Club menta kesengi ke arp kendai terik naitung kalau yo ban penkut no kelempong yelek kai football ke intervillage knockout football tournament arjar arpulai kabelas dang naduk ke arp saw terik jeliu arjar arpulai ha ke bahaduk kumba saw teli ki kenhun yelek kai ke belawan bani menta ke te kelempong bat negite ki saw teli arteli ki kenhun ke lapoi ke jinge kun final ke Maulengkong SC versus ya ka Patarim SC. Ha ketika sengi lawan Bansaki bat penhak perdai ketika lempung da uba Eddie G Kharbani kumukongsan ha kejinga donlang Bansaki da uba Stephen Kharbani orang ba shnong ke umran yang bernai harungkat bat kiwe de kiri orang ba ke belaya donlang ke bagentup yu ba pateng mersing uba Juban Swer uba Vicky Milim ngap bat kiwe. Habab hai pat syakajinga kun final ha ketika sengi ha pedeng kita ki artli ki kenhun kalong ke itenat bat ke baya khat ha ke ba ha ke kelas step ke Patarim SC ke layo ban penki ke jar peningkong bat ha ke kelamit kata ha ke minit ke bakat do ke Maulengkong SC ke layo ban penki ke jar ke baar ha ke ba ketika jinga kun ke lapoi syakajinga draw ha pedeng kita ki artli ki kenhun kumta la pelong pat da ke tie breaker ha ke ba ke Patarim SC ke layo ban penki jar Khambon bat rak sendon ya ke nam la du ha ke te ke lempung bat khur sendan ya ke song pisa ke balai pau hajar tingka ringkat ke trofi bat ke Maulengkong SC kum ke kenhun ke bawan baar kalau yo ban ra ya ke song pisa ke bakat san hajar tingka ringkat bat ke trofi. Hey, bagus kemari. Mentang kawan. Ngipai kejing lekai football kelade ke bangi Jukren nakapor syakapor kelade kejing lekai kepelalak longdo long snam ha ka society kejongi nomor balai ngong gumta bah de tang ke football ke ba ngi ngau tanat banpet hadu upna hadu ustamla hadu kirangba kata kede kejing lekai ke ba ngi ngau tanat bat ke ke ba sport club kelap pelong ya kini kejing lekai ke ba Nabanta Jong Kishnong ke enter namta ki village ki ong knockout namta Kishnong klem da khot ya ki player kiba naba so tenat nomor belai bonsen ngi juong hapang isdang ya kano jingle kai ngi jusdang napo yeng nalarempe te mentaru kalong bangis dang napo shnong bat kadai ke jingle kai ke football hero ke ba itenat bakadai kejing lek kai ke ukpa wi apoi be lek kai lang bot kun upersa mama wi lek kai lang bot upersa kata kedi kejing lek kai ke ba ha ke football ngiyo bani lek kai kalong ru kapor ke ba ki hikai ya ki khon la jong ki hikai ya ki persa la jong ki hikai namta ki parang song snong kumno ba pin kieu ha kerensan nadu ba ngami ha kerensan kum mengadang long seng balang inong kit kam snong ni julet sipun ki program pat ke program ni juong nomor ngam don kasap ka bangani lek kai ndre ngadon pat kasap ka ba ngan pin singai man ai men sim mi pi iwe ikat sya bingile ni ong bangi ai men sim be kat bangi dang ai men sim na baro kiliang kita ki nong pit kai kumpanga ibang juai mensim nakapor syakapor batkin tiaw ye kun samla jong kathan jongi abang ipai ya kejingi lekai ngilakiw ngimla panong ngimkiw nakasnong haka district haka state haka national ngilakiw haka jingi lekai hendrei
lakata postnem balai pat kadong kathan ribhoy jongi ngimpat yo ya ka studium kaba paka kata ngidi banbu jingkeli ngimla ban chui ai men siem sa daki postnem hodu ba kamadan ki plang lalut kata ka studium bangide ban yo ngimyo kani kade gebenta ka bangakar pat kumunong chong snong jong kini githan jong kom sning jong kathan riboy hi borok away bangin yakit jingmut bangin pasiaw yakinong mi khmat jongi bakidei bantre sitom bangin yo no yaka studium kabebet kababiang na banta ikon samla ki jongi balai ngo ongumta ba ngemdei banpet liang ngemdei banpet tang na banta bangin yo ya kata kejing mentoy jong kikun samla jongi ngengit scam bahakipor election bun sien kandidat kiyo ban penpau yang kata jing terikam jong ki hae kiran san football bangin dawan hakabor ngin penyo ap kita ki ke studium ngin penyo kita bon ki jing kular te kadai pat kani kiran san balai ngong gumta baklem dai pe party nai pe npp nai pe udp nai pe kongres bangin ya kentu ya kinong mi khmat ki jongi bakidei ban ai ya ke studium kababet kemadan umran tadi kemadan kaba kamju lachu baklem dei le kai football lat kawai sakawai kat ni kemadan ketiru nri le bet nomor balai kim don kita kiba don ke jingkit khle na menta bat penbet penbiang tika syong hanga hapi bangin kentu banwanra ya kata ban pensgo ya kita kinong mi khmat bakila banwanra ya kata ke studium nani ke jakai le kai na mentai ki khun samla ki jongi nomor hakamadan ke papiele menta hangi habang ape je pidon la ke jong kerensan pidon la ke jong ka parti bangi ong andri phile kai pat phile lang ke jo jadi kata nai ape yano tu siem ke sinja menta lang baro ki bedon men siem ban kentu ya ka sport bedon men siem ban kentu ki emlang salang mengini rai bangini kentu ya kinong mi khmat ku jongi bakidei ban wanra ya ka jaka ka ile kai ka bapaka hagini ka thain ri bhoi jongi mar ka thain ri bhoi jongi kadei kata kari bhoi kadei ka balapau namenta ka jingele kai football kindok ki player kilami shibune na kini ka thain jongi kibla penpau bat pendon burom ya ka district jongi jadi kita kadau kani subuk ke jingkar pat ya pi ba ngidon kam ban ye trelang bat pi ngimla shu ong bangin shu yang sa hang ni man kapor bangin shu ai si ai men sim lada ke jingkala kam don ke jingkala ka syong hanga pi tungi chmi lenti ba kani kasngi kadai kasngi ke ba ngenia perkat thamai kumno bangila banwanra ya kata kejingela kai kapapaka hakathan ribhoy jongi tangam nom kren sipun kikentien ngai kublei sesisien ya ka sport club maulung khong sport club patarem ya ke kejing yele ka kujung pi menta singi kalolong sisya ka pepin itnat hadu kata kabala dapin songhon yang gidong pe ngasngau saudong kilarisa namta kejing yele ka jung pi ndai kejing job kejing rem kedon lada umdon su ta kejing job jing rem ta chile kaisa te ndai ngim dei ban smo ye abang ipej hang ni ki player maung khong ru de ki wei ka karta ngai i te kila khambiang patarem kidang khamduna ndai kejing le kai pok pe itna hadu kata kini gede kejing ai men siem jong pi yaki khun samla mengindang la su ban jam syakawei keren stan tagini kentien hublei sibun hublei sya jango